Dihita saluhu na kadamang do dainang huria na hinolongan di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho maparsaulian hata ni Tuhan martangya kita. Mauliati mahu soban rohan nami tuho ali debata nami, debata Jehovah, debata parong rohana sumurung. Ditikit Tuhan dihupara dihami roha do pikiran nami nalahu majakon hatami. Paluas matodim na badiai na madongani hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Damang dainang hatani debata na tolhas tuhita di enek meisen epagilium di si Lukas bidu opat. Mamuka meisen e opat masoh mesa hatuai 14 asa tajaha odo hatani tuhata. Ala ikon buluson nado luat Samaria. Gabi Roma ibana tu sadahuta na di Samaria na marguar sikar. Mardonokon ladang nanilehon ni si Jakob tu si Joseph anak nai. Alay adong ma di si sumur ni si Jakob. Jadi di bahen nang loja Jesus sian pardalanan. Hudul maibana di labung ni sumuri. Tar di hosniari mai. Dungi Roma sada boru Samaria manahawiaek. Jadi di dok jesma madok ibana. Leho na minum. Anu ngalaho ak kasisyan nai tuhuta manuhor bohal. Jadi di dok boru Samaria ima madok ibana. Buasa mangido tapi ako halak Yahudi. Senau boru Samaria. Adang marparsauran halak Yahudi do ala Samaria. Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana. Out di botoho basa-basa ni debata. Jala out ditadaho na mangido aek inumon siyakko. Raoloho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aek na mangulu. Jadi didok boru-boru ima tu ibana. Tuan tahu-tahu garis wada diho. Tole bagas de sumuron. Tung siya dia maho. Tuho aek na mangulu. Tung ubal ga maho asa putta si Jakob na mangalion sumur o dihami. Iba na do na manginum siya nido yanakon na ro di pinahan na. Dungi ni na Yesus mamangalusi ibana. Say mangulay mauwas do nasa na minum siya naikon. Alay na manginum aek silihonoki na sotu pa mauwas be ro di saleng-leleng na. Ayango aek silihonoki gabe mual doi di bagasan ibana. Na mabaor saha ro di hangoluan si saleleng-leleng na. Ido yang usaha na. Dihita saluhu na akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu di bagasan parngulota di tonga-tonga niya kaulota. Hiado hita na marguar mauas. Isarana molo panas hari, panas cuaca kemarau, murah-murado hita mauas. Bahkan molo mauas sita na langsung ta igil ikut tol minum. Asa puas uasi. Amanginang di bagasan hata ni Tuhan na sa tuhita dia pala partikyanon. Di pasaha do tuhita pardalanan ni Yesus do kasisyan na. Namardala do Yesus do kasisyan na siyan Judea na nakok imatulua Galilea. Alai iko boluso dinasida do hutan ni hala Samaria.
hutani musuh dinasida, hutani alo dinasida. Alana dang adong pardomuan ni halak Samaria do halak Yahudi. Dung putar harajaon ni si Salomo harajaon ima Israel. Antara Israel Selatan do ima Israel Utara. Gabe tubuh maaka perbadaani. Jala lamborak mamuse perbadaani disiala dirajumi hala ima Yahudi do halakido jolma natigor na pinilik ni debata. Molo halak Samaria didok do akka si pelebegu akka ima bangso si leban disiala nunga kawin campur nasida do halak Asyur. Gabilam tajom maperbadaani. Alai di bagasan turpukon dung tol khas Yesus do akka sisyana di sadahutan na marguar sikar pas ima tos niari manang arian manang ima jam 12 siang na pasti di sima puncak na panasi. Hudul ma Yesus di sada sumur na pinukan ni si Jakob na nilehon na tu anak na si Joseph. Ditikinau duli Yesus adong masada paropuan Samaria. Naro manau aek tu sumuri. Sasitong na dang adong hasomalan ni halak Samaria manau aek biarian. Pagi manang botahari do somalna. Painupun akka pahapahanan mabu akka narekot. Alai molo ima paropuanon didoa kapade bisuk pada nai baru do paropuan Samaria na hurang denggan pangalahona. Alam maila do ibana sa sitongna neng pajupang do akka samargana bangsona ala ni akka ulaw na narumari maka naro ibana ariya. Ale muse nang las pajupang mamuse mado musuna. Ima Jesus. Dipangido Jesus ma asa dilehot tu ibana. Ale ahaman na pinatupan ni paropon Samaria. Songon somal na dihajol maon. Dijua ibana do pangido ni Jesus. Baka pola do ima di pasa imana padapot na dan adong dalan na. Sada paropon Samaria mangalion aik ima tuala Yahudi. Subang doi. Patang doi, toka doi. Nabu ima leonon na urupan na ima bangson halak Samaria todong na do kana asik. Ale di bagasan pangetusyon na diboto ima halak Samaria las disima Jesus patu pahon pangajarya tu ibana. Didok Jesus ma tu paropuani. Molo diboto ho ise na majalo aikon sako. Nabuy mangalon aik hangoluan. Nabuy ibarat na dang mawas beho. Mungkili honom mudo tibana. Suku-suku doro hadi paropuani. Di ujung na memang gabe diboto paropuani do. Ia Yesus ima Mesias na sinuru ni debata. Dia Yesus anak ni debata naro ima tu portibion. Alai di bagasan turpukon. Takasma didok Yesus. Say mangulai mauas donasa na minum siat aik na disumuri. Alai angguna manginum aik hanguluan. Na pinatupa manang nanilehon ni Yesus tung nasom mauas do. Terjadi berbalik. Na mauas sa sitong na dada Jesus alin na mauas sa sitong na halak Samaria manang paropuan Samaria itu. Dihita kadamang
do dainang ne nolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Marhite-hite turpu jamita nasa tuhita dia pala partikianon adong piga-piga hal neko si piopota lahu patugun haporsya taho bartujahan nama do jahu badumual ay kanguluan na parjolo sahali pangajaran na gabi patugun haporsya ta sen hatani Tuhanon Jesus naro manopot ima paropuani pataridako. Ia ulau ni Jesus naik komajakon saluk najol matampa terkecuali. Dan adong ima diruhani Jesus perbolak-bolatan. Sudido dihaulongi ima debata. Sudido ima ditopot debata. Sudido nasa dosa ni jolma disesa ima debata. Jadi Yesus di dalam imahatan ni Tuhanon. Dan adong istilah subang di ibana. Selama na diluhan di ibane akka hati gora dok lomoni rohani debata. Dia menjangkau semuanya. Dia menghancurkan tembok-tembok pemisah yang selama ini berdiri kokoh antara orang Samaria dan orang Yahudi. Kenapa? Karena Yesus tidak membeda-bedakan. Manakala Yahudi patahui, manang imahala Samaria patahui, manang hala Gorik, hala Rom, manang hala apa tahu orang ini. Alaina jelas ikon ima jalo dina sida do haluan di patupa Yesus do pangajario tuna sida asa manada paropuan Samaria di lomo do dalan ni debata amanginang na inolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus luar biasa do pangalaho na pinatupan ni Yesus di bagasan imatur pukon di patari daun ibana do na ibana do aik hangoluani di patari da ibana do na ibana do debatai naro mangalion ay kanguluan Jesus do naro manopot ima paropuani jalan kita pia manginang ido Jesus do naro manopot kita ibana do naman ay kanguluan tu kita molo ima paropuani ibana do naro ima tu sumuri nanang mabuat ima ay si tahonna alay anggo Jesus ibana do na manopot ima paropuani jala na kita pe amanginang Jesus do manopot tita. Jesus do naro malan ay kangoluat tu hita. Marhite-hite na pinilion ibana. Diri na dia pinor silang. Asa dapo tado ima ay kangoluan ni asa bagabi bagiat tado ay kangoluan ni di bagas ngulut taganuk marsada-sada. Apa dua damang dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Saturpu jami taon nang takas madiajari tuhi taganuk marsada-sada. Jod do memak kita songo paru ni mauas. Mauas di si inumon, mauas di si panganon, mauas dia kajabata do kana asing. Mauas dia ka sihol ni roha. Dia ka pangkat, dia ka siumisik. Alay marhite-hite hatan ni Tuhanon. Nang dipayengot tita molo nungata jalo do ima ay kangoluan ima debatay sa diri di bagasan Yesus Kristus pamagoon ni debatado ak kauasisa kita amanginang tajak kuma ay kangoluan na pinarade ni Yesus Kristus isabi asa unang mawasita di ala ni Portibio asa unang di ela Portibio kita ina aso nang dilala Portibio kamu nama. Alay ikot tajalo do ay kangoluan naung pinarade ni Jesus Kristus tu hita ganuk marsada-sada. Iko mangulu do hita dia kangoluan ni. Namang yun damang dahin nang nalonga di bagasa Tuhan ta Jesus Kristus. Siyan hata ni Tuhanon nang dipasahat tu hita ganuk marsada-sada. Nasa jolma nang majalo ay kanguluan siya debatay ikot adong do tamu baw ni roha transformasi rohani o mapangalaho na diigil ni debata. Jadi molo nunga tajalo ay kanguluan ni songon nang nilion ni Jesus Kristus maka ada perubahan-perubahan di tonga-tonga ni ngolutta di tonga-tonga niya kaulota di tonga-tongannya kehumaliang tak. Maka transformasi iman ini membuat kita lebih
menyenangi kehidupan yang baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Ikut adong dohamu baunya manginang. Asa basa, asa gabe parjabar kita. Songona didokon Yesus Kristus saha ro dihangoluan si saliling nililing na. Asa gabe ngolu si saliling nililing nai gabe bagyata. Amanginang tarajumi majo ganuk marsada-sada di tonga-tongan yakang ulutta. Buhado tutu. Hita do nagabi paropuan Samaria na sa mga lului akka aik di tonga-tongan yaka parangulutta. Na sa mauas terus. Alay dung ta tangion hata ni Tuhanon. Nunga di do Jesus iba na do ay kanguluan. Ala na Jesus do ay kanguluan. Iko porsye mahita tu ibana. Iko tajakom maibana di bagasan parangulutta. Asa marbulak-bulak ayaki terus di bagasan ngulut taganuk marsada-sada. Songosada carita panipulya manginang. Adong ma sahalak na tua-tua hudul lagi makail. Di sada kolam. Jala di kolamon tumase bahak situ tudo imaikan na. Roma dua halak. Danak na mekmet marbemeam. Jadi dungro na sida dido imana tua tuhumma. Au nek mangalek ka dia tuhamuna. Dia duna diigil hamuna. Hobat pagi dua munena. Alina adong disomman. Adong salak madokon. Anggo songonipung leo madia wima dekke. Asa hulopa. Asa manga kami do inokku di jabuninna. Monoho ada pangiduammu. Didok na tua-tua memisetuna sadanari. Tong do dekke. Ale dokon imada dana ko mahaili mapung. Asa bui makai. Akhirna nama jalo hailon. Terus ibana bui makai sampai ujung ningoluna. Terus imana bui dapok dekke. Ale nama jalo dekke. Bahulang butuh gimana? Dan dapat di bana bedeke. Nana kita manginang di bagasan ke pernglon. Jodoh songoni. Mulubun yang cepat dan tepat. Ujungnya persatokina sudi. Ale ikonima mononunga tajalo ay kanguluan ni masa Yesus Kristus song dan nama jalo imahili na kaningan. Setiap saat dia terus membutuhkan mendapatkan apa yang dibutuhkan di dalam kehidupannya. Terus di mana? Bui makai. Ale jodoh hita. Nah jelas. Biar cepat. Asa toratok butong. Ujung nah. Ujung nama aku hita manginang. Ale anggo Yesus Kristus. Mono nunga tajalo ibana di bagasan hangulota. Gabi eka nguluan ibana. Gabi marbulak-bulak ima pasu-pasu na tu hitam. Sampai ima ujung ningolutta di portibion. Bahkan monotung pe ima tinggal honota ima hasyanganon. Ale nagabe panea do kita di harajan na pinatupan ni Yesus Kristus. Maka mintalah air kehidupan itu dan hiduplah di dalam air kehidupan Yesus Kristus itu sendiri. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan nunga taruri hamisian hatam. Panggil ma Tuhan. Boylok kami hatamo di tonga-tonga ni ngulu nami. Homa tutu na gabi ekang nguluan nami. Asa unang gabi mauas bihami di bagasan ngulu nami. Muliate ma dihotohan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu hita.